t'éloignes, lentement, par étapes, par silence aussi. Tu crois que je ne dis rien, tu crois que je ne vois pas, mais chaque pas que tu fais loin de moi, je le ressens comme une onde, un frisson dans l'air. Je ne cours pas après toi, pas parce que je t'ai oublié, mais parce que je sais que mon silence peut encore t'atteindre. Quand tu t'éloignes, je parle autrement, je ne crie plus, je ne force plus. Je laisse l'écho de ma voix mourir dans ton souvenir. Tu crois peut-être que je suis absent, mais je suis là, présent dans le vide que tu ressens quand tout le reste t'a comblé sans te remplir. Tu vis, tu bouges, tu ris parfois. Mais quelque part, quand tout s'éteint, tu entends encore quelque chose. Ce n'est pas le vent, ce n'est pas ta conscience. C'est mon silence. C'est moi qui te parle autrement. Je n'ai pas changé. Tu connais ma voix. Tu l'as entendue avant. Elle te réveillait la nuit. Elle te serrait le cœur sans t'étrangler. Mais maintenant, tu ne l'entends plus comme avant. Ce n'est pas parce qu'elle s'est tue. C'est parce que tu as mis tant de bruit entre nous que tu ne distingues plus les nuances du silence. Et pourtant, il y a ces moments. Tu sais lesquels. Quand le monde est là, mais qu'il te paraît loin. Quand les gens t'entourent, mais que tu te sens seul. Quand tu fais ce que tu veux, mais que tu ne ressens plus rien. Ce sont ces moments-là où mon silence devient fort, presque criant. Je ne te condamne pas. Je te regarde. Je te parle autrement. Je glisse des rappels dans tes journées, un regard, une phrase, un souvenir. Tu fais mine de passer à autre chose. Mais tu sais que c'est moi. Tu le sais, même si tu ne veux pas te l'avouer. Tu ressens ce manque étrange, ce vide que rien ne comble. Ce n'est pas l'ennui. Ce n'est pas la fatigue. C'est moi. C'est le poids de mon absence, qui n'en est pas une. Je ne suis jamais loin, mais je me tiens en retrait. Parce que l'amour ne s'impose pas. Parce que je veux que tu reviennes, pas que tu te sentes forcé. Et quand tu dors, parfois, ton cœur me cherche sans le savoir. Tu fais des rêves où tu reviens, des rêves où tu pleures, où tu retrouves quelque chose que tu avais perdu. Tu te réveilles avec un poids, tu ne sais pas pourquoi. C'est moi, encore. C'est mon silence qui parle la nuit, quand tes défenses tombent. Je suis là dans les silences longs, dans les questions sans réponse, dans les sourires qui sonnent creux. Je suis là, sans dire un mot. Mais tout en moi te parle encore, même quand tu crois que c'est fini. Tu as peut-être fui ce que tu ne comprenais plus, ou ce que tu croyais trop exigeant. Tu t'es dit que tu voulais être libre, et je ne t'ai pas retenu. Mais au fond de toi, tu sais que c'est avec moi que tu respirais vraiment. Pas dans la peur, ni dans les règles. Mais dans ce lien qu'on avait, plus profond que les mots. Tu peux aller loin, tu peux faire semblant. Mais mon silence ne s'efface pas. Il reste comme une empreinte invisible. Tu peux ne plus prier, tu peux ne plus ouvrir ton cœur. Mais je suis là, dans l'attente, dans la patience, dans la fidélité d'un amour qui ne se retire pas. Je ne frappe plus, mais je laisse la porte entr'ouverte, je n'insiste pas. Mais je suis là, juste de l'autre côté. Tu crois que le silence est vide, mais non. C'est un message en sourdine, un appel discret, un rappel que tu n'es pas seul. Même quand tu ne veux plus entendre, tu peux remplir ta vie de 1000 choses. Tu peux t'anesthésier à coups d'activités, de projets, de relations, mais un jour ou l'autre, le calme reviendra. Et là, mon silence remontera. Pas pour te blâmer, pas pour te juger, mais pour te rappeler que je n'ai jamais cessé d'être là, que je t'ai laissé partir, mais pas pour t'oublier, pour que tu saches que même quand tu pars, mon silence te parle encore. Tu crois que l'absence de bruit est l'absence de présence. Tu t'imagines que parce que tu ne ressens plus ce feu, cette chaleur, cette paix, alors je ne suis plus là. Tu t'éloignes, pensant fuir mes voix, mes appels, mes regards insistants. Tu cours, tu t'étourdis, tu fais taire ta conscience. Mais même là, dans ton éloignement, mon silence continue de parler.
Il n'est pas vide, mon silence. Il est rempli de souvenirs de ma voix, il est chargé de tout ce que je t'ai déjà dit. Il murmure encore les promesses que tu as entendues. Il fait résonner doucement les échos de notre intimité, quand ton cœur était encore sensible. Tu crois m'avoir laissé derrière, mais tu ne fais que fuir ce que je continue de chuchoter, même sans un mot. Je ne crie pas, je ne force pas, je te laisse l'espace pour choisir, parce que l'amour ne retient pas, il espère. Et dans ce silence, c'est mon amour qui parle le plus fort. Chaque absence de parole devient une invitation à te souvenir. Chaque instant sans réponse devient une chance de revenir. Tu sens parfois ce vide, ce manque inexplicable. Ce n'est pas le monde qui te déçoit, c'est mon absence que tu ressens. Pas parce que je suis loin, mais parce que tu as détourné les yeux. Pourtant, mon silence te suit. Il veille, il attend. Il travaille dans ton cœur plus que tu ne le crois. Quand tu t'éloignes, ce n'est pas le néant qui te suit, c'est moi dans le silence. Et même quand tu fais semblant de ne plus m'entendre, ton cœur sait. Il sait que je suis là, dans l'ombre de tes pensées, dans les silences entre deux choix, dans les larmes que tu ne comprends pas. Tu me retrouves dans un mot, un regard, une chanson, un souvenir que rien ne pouvait provoquer, sauf moi. Je ne te poursuis pas avec des reproches, mais avec des rappels. Mon silence est une main tendue, invisible mais réelle. Il ne te juge pas, il t'attend. Même dans ton éloignement, je prépare ton retour. Je trace des chemins là où tu ne vois que des murs, car mon silence est vivant. Il t'appelle. Encore. Il y a des pertes qui laissent un vide, des blessures qu'aucune parole humaine ne peut apaiser. Il y a des saisons dans la vie où l'on a l'impression que tout s'effondre. Une relation détruite, une opportunité gâchée, un être cher emporté, une réputation salie, des rêves brisés. Et dans ces moments d'épreuve, une question monte souvent au cœur. Pourquoi moi? Le monde peut t'arracher bien des choses. Il peut te prendre ta paix, te voler ta joie, te faire douter de toi, de ton avenir, de ta valeur. Il peut te pousser à croire que tu n'as plus rien à espérer. Mais Dieu, lui, regarde au-delà de ce que tu perds. Il voit ce que tu vas devenir à travers ce que tu traverses. Ce que tu perds dans le monde, Dieu le transforme. Quand le monde t'arrache quelque chose, Dieu ne reste pas silencieux. Il ne regarde pas ta douleur de loin. Il descend dans ta vallée. Il marche avec toi dans le feu. Il ne t'abandonne pas dans la perte. Au contraire, il prend ta souffrance et en fait un terreau de grâce. Joseph, en Égypte, a tout perdu, sa famille, sa liberté, sa réputation. Pourtant, dans cette déchéance, Dieu était à l'œuvre. Ce que ses frères lui ont arraché par jalousie, Dieu l'a transformé en salut pour une nation. Ce que le monde lui a enlevé, Dieu l'a rendu avec honneur, puissance et restauration. Dieu ne promet pas que nous ne perdrons jamais rien. Mais il promet que chaque perte dans le monde peut devenir une semence de grâce dans ses mains. Le monde brise, Dieu reconstruit, tu as peut-être été trahi. On t'a peut-être tourné le dos, méprisé, oublié. Mais écoute cette vérité. Dieu n'a pas besoin de la validation du monde pour t'élever. Ce que le monde détruit, Dieu peut le rebâtir en mieux. Ce que le monde méprise, Dieu le choisit. Ce que le monde t'arrache, Dieu le remplace par sa paix, sa justice, sa faveur. Tu as perdu un emploi? Dieu peut t'ouvrir une porte que personne ne pourra fermer. Tu as perdu une amitié? Dieu peut t'entourer de relations saines et profondes. Tu as perdu des années? Il est le rédempteur du temps. Tu as perdu ta force? Sa grâce te suffit. Paul disait, « Quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. » Pourquoi? Parce que c'est dans la perte, dans la brisure, que la puissance de Dieu se manifeste avec le plus d'éclat. La grâce, une réponse divine aux pertes humaines. La grâce de Dieu, c'est plus que le pardon. C'est la force donnée dans l'épreuve, la restauration après la chute, la lumière après la nuit. C'est Dieu qui dit « Tu as perdu, mais je vais te redonner autrement, mieux, plus en profondeur. » Et souvent, ce que Dieu donne est bien supérieur à ce que le monde a arraché.
Là où tu as été humilié, Dieu te couvre d'honneur. Là où tu as été appauvri, Dieu pourvoit. Là où tu as été rejeté, Dieu t'accueille dans ses bras. La grâce, c'est ce cadeau immérité qui vient panser les plaies du rejet, de la perte, de l'injustice. Ce que tu as perdu dans le monde, Dieu peut te le rendre en paix, en sagesse, en maturité, en intimité avec lui. Alors, si aujourd'hui tu pleures sur ce que le monde t'a pris, lève les yeux vers celui qui ne te prendra jamais, mais te donnera toujours. Ce que le monde t'arrache n'est jamais plus grand que ce que Dieu peut te rendre en grâce. Il transforme les deuils en danse, les cendres en beauté, les défaites en victoire spirituelle. Ce que tu as perdu n'est pas la fin de ton histoire. Ce n'est que le début d'une reconstruction divine. Ce que le monde t'arrache, Dieu te le rend en grâce. Attends-toi à lui. Il restaure, il élève, il bénit.